Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw tuˬ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11, ka naˆ ehˉ 23 te leh 32. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11, ka naˆ ehˉ 23 te leh 32 hk'a gaˬ yoˬ le. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˍ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ htaꞈ dawˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to leh awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ lawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh kawˆ htaꞈ dawˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ maˇ pehˬ maˇ fuiˍ g'a leh caˇ ve dawˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ ve gaˬ la tuˬ yawˇ caˇ ve dawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ awˬ g'aˇ nuˇ leh naˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ htawˇ suh peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi ve k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ yaˇ hui geh teˇ geh ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyi ba gu leh bon hkawˇ htaꞈ na yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ hkawˇ g'a ve leh, ngaˬ hui geh geh lo gaˬ la taˍ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui hpaˍ htaˇ maˇ k'oˆ peuˬ ve le. Awˬ viˉ ma naˍ bawˆ eˍ g'oˍ shiˍ hk'aˆ lo laˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh meuˇ a leh bon lawˬ la chehˇ ve yoˬ le. Maˇ tuˬ leh laꞈ sheh maˇ htaˇ laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hpaˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tiˆ keu chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, te ve dawˇ ve taˇ ve loˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Pawehˇ caˇ-oˬ, caˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve laꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh pawehˇ caˇ-oˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ htaˇ, pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi ve hk'aˬ hk'e laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ ve yoˬ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve pawehˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha 30 hk'awꞈ hk'e awˬ ceˬ te peuˬ-a hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ G'uiˬsha k'oˆ-a ve awˬ yanˇ biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca shiˍ tawˆ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca shiˍ tawˆ la tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ-a k'oˆ leh peuˬ ve maˇ heˆ-a le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ-a k'oˆ leh, a hkaw-anˬ ca lawˬ-e ve teˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi pa taw G'uiˬsha anˇ tuˬ 10 ceuˬ te ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve to nuˇ to shaˆ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yaˇ paˍ uiˍ awˉ lawˉ paw la ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ leh le, maˇ ve k'o, teˇ yehˬ k'ai tiˉ naˉ, maˇ maˇ ve teˇ yehˬ ve nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ca cawˬ ve law k'o, nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ nyiˇ yehˬ pawˇ daꞈ leh teˇ geh te tcuh ve le. Yawˬ ehˉ oˇ ve awˬ moꞈ k'o kaꞈ maˇ dawˆ hteh tcuh. Oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ dawˆ piˍ-a leh awˬ hk'e leh, piˍ caˇ leh haˍ piˇ tsuhꞈ leh juˇ fuˍ taˍ kaˇ leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh awˬ mawˇ g'awˇ doˆ leh teˇ pawˆ tiˉ ca tcuh ve le. Oˇ ve teˇ haˉ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi htaꞈ caˇ peuˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ miˬ lo g'a tawˆ-e ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ponˬ piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ yehˬ miˉ shehˆ, yehˬ miˉ hk'aw shehˆ taˍ ve pa taw, hk'e k'o, suh ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a ponˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve pawehˇ chi awˬ hk'e leh dawˇ nawˇ tuˬ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo dawˆ-a ve yawˬ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, kanˉ chi ve teˇ maˬ miˬguiˬ chaw yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw miˬguiˬ chaw yaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ loˍ ve hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ yawˬ ehˉ tiˇ pehˍ leh piˍ caˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a suh tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˬ ehˉ awˬ ta hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ shaˍ caˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ dawˬ ve k'oˆ ve, pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi, chaw kaˬ lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, pawehˇ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ la leh awˬ te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh g'a laˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a laˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e te tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh pawehˇ chi ve, pawehˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o, mawˇ jaˇ-oˬ ve hk'e le k'ai paˆ k'oˆ leh nawˬ hui kehˉ awˬ maˇ mawˇ sheˍ ve yoˬ. Maˇ mawˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˇ sheˍ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Naˍ baꞈ ngaˇ awˬ ca k'awꞈ taˆ la-oˬ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ htaˇ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ sheˍ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ leh te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ mawˬ ve chi pawehˇ caˇ awˬ caˇ htaˇ k'o, pawehˇ caˇ hkehˇ laˬ kaꞈ, pawehˇ caˇ oˇ ve hkaoˍmonˇ laˬ kaꞈ maˇ yuˬ. Pawehˇ caˇ hkehˇ laˬ kaꞈ suhˍ piˇ g'uiˬ laˬ kaꞈ maˇ yuˬ k'oˆ ve maˇ caˇ k'oˆ ve, maˇ te leh le iˉ kaˆ tuˬ laˇ k'oˆ tuˬ, htoꞈ ma te maˇ caˇ le k'o, ngaˬ awˬ maˇ daꞈ kehˬ sheˍ ve pa taw leh le, ngaˬ awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw leh chi ve caˇ maˇ keunˍ k'oˆ ve k'o, le oˇ hk'e k'oˆ leh maˇ yuˬ ve cawˬ ve k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le, naˍ g'a ve naˉ kaˇ ve leh maˇ caˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve pawehˇ caˇ caˇ kuiˬ mui a kaꞈ le. Ngaˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ g'a le, ca dawˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve chi, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw awˬ pon daꞈ la tuˬ ve hkanˍ suh ve k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh, nawˬ yuˬ leh caˇ leh nawˬ yuˬ leh dawˬ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ve hk'aw yuˬ leh caˇ ve awˬ caˇ cawˇ jaˇ tehˬ tehˬ ve k'o, caˇ cawˇ jaˇ tehˬ tehˬ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ leh ngaˬ awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh maˇ caˇ k'oˆ ve chi, awˬ meuꞈ leh suh suh te leh mawꞈ k'aw k'oˆ k'oˆ mehˆ mehˆ hk'oˆ tuˬ, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ gaˬ hawˍ vehꞈ hawˍ vehꞈ te chehˇ kaꞈ, awˬ hk'a dehꞈ te te leh vaꞈ shaꞈ hk'a dehꞈ te te leh caˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ mehˬ jaˇ te kaꞈ, a lo ngaˬ awˬ vaˇ caˇ, ngaˬ chehˇ vaˇ sha leh k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ shu cawˬ le k'oˆ ve, caˇ cawˇ ve k'o, awˬ oˇ ve awˬ shaˍ oˇ ve yawˇ caˇ cawˇ ve k'o yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve shuˍ law k'o daꞈ kehˬ tuˬ te ne htaˇ te leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ne htaˇ te leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ne htaꞈ ma te leh, hk'e te haˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ oˇ ve ngaˬ hui maˇ caˇ ne. Oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui awˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, oˇ nawˬ maˇ daꞈ kehˬ dawˇ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve awˬ hk'aw leh, oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve maˇ heˆ leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui te a laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ law k'o hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ laˇ tuˬ yaˇ gaˬ leh k'oˆ piˇ leh, oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ hpaˇ awˬ hk'e leh, Saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ k'o hk'e leh, laꞈ sheh chi ve teˇ paˆ hk'e leh iˉ kaˆ hk'aw maˇ loꞈ e hk'e te chi taˆ taˍ awˬ to hk'a peu-eˬ loꞈ e k'oˆ ve ceˇ k'o ma. Hk'e te leh saˍ laꞈ kaꞈ a ve le, aˬ htoꞈ ma te leh hk'e nawˬ ve a, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ loꞈ e cawˇ ve ne, hk'e laꞈ sheh teˇ paˆ hk'e te chi taˆ taˍ k'oˆ ve maˇ nehˆ tcuh k'oˆ ve, aˬ ma te hk'e k'oˆ ve le k'oˆ piˇ leh, laꞈ sheh chi ve teˇ paˆ ngaˬ beuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ca bawˆ pehˍ tuˬ ve oˇ ve a k'oˆ ce. Oˇ ve a ca bawˆ pehˍ tuˬ ve pa taw chi teˇ paˆ iˉ kaˆ hk'aw maˇ loꞈ e tcuh sheˍ. Venˇbaˆ te piˇ k'oˆ ve le, yawˇ co mvuhˇ hpiˇ chehˇ tcuh taˍ shaˍ k'oˆ ve ceˇ k'o ma, oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ le yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'oˆ a le a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ yuˬ sheˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ to chi venˇbaˆ ca k'awꞈ te tuˬ ve gu teh a shaˍ k'oˆ ve le a. Shawˍ teh a shaˍ k'oˆ ve le a. Maˇ heˆ le. Ngaˬ hui pawehˇ caˬ caˇ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e leh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ hpehꞈ sheˍ, maˇ caˇ sheˍ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ leh k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ pon caˇ tuˬ ve yoˬ. Pawehˇ caˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ htaˇ, oˇ nawˬ hui hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw leh, chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ maˇ heˆ taˇ te sheˍ k'oˆ ve le. Bon yehˬ hk'aw hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tiˉ chehˇ kuiˬ yoˬ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ awˬ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, bon maˇ ca la yaˇ. Bon yehˬ hk'aw laˬ ve chaw ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ law, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ a loˍ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ shawˍ laˇ. Oˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ leh Hpaˍriˍsehˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e leh bon lawˬ ve le. Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ k'awꞈ jawˬ g'uˇ suhˍ huˉ a leh, pa htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve awˬ kaˍ nu chaw hk'e kaꞈ maˇ heˆ leh, teˇ shiˉ ve kaꞈ caˇ tuˬ nyiˇ pawˆ hk'a dehꞈ ce leh, nyi hk'a dehꞈ ce leh awˬ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ chehˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ pa htawˇ Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ heh te k'oˆ maˇ heˆ, yaˇ nuˇ k'aw jaw hk'oˆ huˉ a leh k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ chaw g'a kaˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ chaw hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Oˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ te maˇ g'a ve law. Chi pa taw leh ngaˬ awˬ k'aw jaw hk'oˆ kaꞈ taˆ e tuˬ maˇ k'oˆ loˬ k'oˆ leh, mawˇ hawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh boˆ a leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ oˇ ve bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw law, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le teˇ te cawˇ ve k'oˆ laˇ, maˇ heˆ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve. Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui awˬ to g'aˇ nuˇ ve, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ nawˇ dawˇ mawˬ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve oˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve. Ngaˬ awˬ hk'e leh daꞈ ve ngaˬ cheuˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve, a shu yawˇ awˬ to chiˇ uiˍ chiˇ taˆ ve chaw naˆ nehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve chaw chiˇ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh pawehˇ cawˬ maˇ caˇ keunˍ sheˍ. Iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ keunˍ sheˍ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ leh taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve le. Pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve le. Pawehˇ cawˬ chi caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve. Pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw le, ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui pawehˇ te ve chi ve teˇ pawˆ le le, nawˬ hui te ve awˬ hk'aw lo ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ hui pawehˇ caˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ le le, pawehˇ cawˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ pawˆ le le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ chehˇ ve le, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ law k'oˆ leh hk'e ceh peu eˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suh tuˬ maˇ te. Suh chehˇ ve luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ gu piˇ, k'awꞈ ga piˇ, k'awꞈ teꞈ la piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve oˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve k'o ma. Awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve, pawehˇ cawˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ htaꞈ loꞈ la k'oˆ ve. Pawehˇ cawˬ suhˍ piˇ g'uiˬ laˬ hkaoˍmonˇ laˬ k'aw yuˬ leh, caˇ lo mehˍ k'oˆ k'o caˇ keu leh hk'e ceh mui a mehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ huiˉ maˇ dawˇ nyi k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, haꞈ lu maˇ diˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw haꞈ laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ ca na ve maˇ heˆ, jaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ law k'oˆ ve le. Jaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ law k'oˆ ve, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ sheh k'ai paˍ law k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ sheh k'ai paˍ law k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ moˍ te hpaˆ ve, awˬ moˍ te tawˆ chehˇ ve, awˬ moˍ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e la le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve sheh k'ai paˍ geh laˬ ve k'o, maˇ oˬ ve sheh k'ai paˍ geh laˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a oˬ dawˇ leh, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi chehˇ chehˇ leh haꞈ pehnˇ ve mehˍ k'oˆ leh hk'e ceh te peuˬ laˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te haꞈ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon shu jawꞈ keu ve, shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ciˉ ca dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ G'uiˬsha k'oˆ ve, shu hpeh yuˬ hpeh sheh leh awˬ hk'e le, hpuiˇ hk'e le, to nuˇ to shaˆ hk'e le hk'e te hpeh tiˍ hpeh sheh leh jawꞈ keu chehˇ ve, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ chehˇ ve, oˇ ve awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ leh Yeˍsuˆ yawˇ hkanˍ chehˇ ve k'o, chi taw taw Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na maˇ keunˍ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na yuˬ maˇ cawˇ laˇ? Maˇ heˆ kaꞈ maˇ na yuˬ cawˇ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˇ na yuˬ cawˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ leh chi taw taw te laˇ ve aˬ. Ngaˬ huiˉ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yeˇ g'a tcuhˉ tcuhꞈ maˇ te yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai gaˬ yaꞈ piˇ, ngaˬ huiˉ maˇ te gaˇ k'o, k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ leh pawehˇ cawˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi taw taw awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw hk'aw hk'e ceh ceh ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hk'e le hpehꞈ ve k'o, kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ ca k'oˆ laˇ law k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ htaiꞈ chehˇ-oˬ ve ceh ma le. Hk'a cawˇ cawˇ nawˬ ca liꞈ geuˆ leh ki la ca liꞈ leh awˬ g'aˇ ca yuˬ geuˆ leh kuiˬ ca tawˆ la ve hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, teuꞈ jaˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ-o ve pa taw leh, kuiˬ tawˆ la ve oˇ ve kaꞈ suhˍ hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo laˬ ve ceh ma. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hkanˍ gaˇ leh ha lehˬ k'a te leh, ngaˬ G'uiˬsha leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'e ceh ngaˬ ca hkanˍ la ve nawˬ hui awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e ca te laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chaw chi taw taw g'a tuꞈ hkanˍ leh chi taw taw g'a hkanˍ tuˬ ve chaw hk'e leh, yawˇ kaꞈ hkanˍ jaˇ, yawˇ kaꞈ hkanˍ bawˬ jaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hk'ehꞈ dawˇ teuꞈ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ te maˇ la. G'uiˬsha ve a loˍ pa taw leh yawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ pa taw leh yawˇ yeunˇ hkanˍ ve, chi taw taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon yeunˇ hkanˍ leh te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ leh daꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'ai tuˬ ve chi meh ngaˬ hui maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ iˉ vaˆ venˇbaˆ te ve chi a htoꞈ ma te ve pa taw leh venˇbaˆ te le k'o, daꞈ iˉ vaˆ iˉ shiˍ caˇ leh k'o, tehꞈ tehꞈ k'o iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ maˇ te mehˍ laˇ. Oˇ iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ k'oˆ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yaꞈ nyi peuˇ shiˍ caˇ ve, htuˆ le a shiˍ caˇ chehˇ ve a ma, oˇ ve laˇ mvuhˇ ma hk'oˆ oˇ ve a ma le law kawˇ teˇ g'uiˬ caˇ chehˇ ve lehˬ, venˇbaˆ teˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ Eˇvaˆ venˇbaˆ te ve chi awˬ hk'aw leh iˉ shiˍ caˇ ve a maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kawˆ jaˇ ve venˇbaˆ, hehnˇ jaˇ ve venˇbaˆ, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te na nyi piˇ ve teˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kawˆ jaˇ ve venˇbaˆ, hehnˇ jaˇ ve venˇbaˆ, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e te k'oˆ ve mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, yawˇ bon hkawˇ maˍ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui hk'e le chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve, chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ cawˬ ve hk'aw, chaw htaꞈ taˇ dawˆ pehˍ k'oˆ ve, nawˬ hui aˉ htiꞈ aˉ htaw yuˬ leh shu htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ k'o, maˇ dawˆ pehˍ ve hehˉ dawˇ ve hehˉ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ yaw leh shu htaꞈ chehˇ maˇ g'a tuˬ te leh, shu htaꞈ yaw piˇ leh shu hkanˍ maˇ g'a leh shu awˬ to hk'a shu awˬ to ca hkanˍ, ca dawˆ pehˍ suh ve, chiˇ ca hkanˍ suh ve, oˇ hk'e le kaꞈ nawˬ chaw dawˆ pehˍ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh kaꞈ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Aˉ htiꞈ aˉ htaw ka leh ca dawˆ ve k'oˆ chehˇ mehˍ, naˆ yuˬ leh bawˆ pehˍ ve k'oˆ chehˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, laꞈ caˉ yuˬ leh ca dawˆ pehˍ ve ceh mehˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve htaꞈ shu htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ te leh, luˬ tuˬ suh tuˬ te piˇ chehˇ kaꞈ, oˇ ve kaꞈ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve mehˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ chehˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ leh chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve dawˇ ve maˇ heˆ. Chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ. Hk'e law k'o teˇ pawˆ nu k'ai law k'o maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o hk'e le, naˆ tawˍ lehˉ pfuhˇ a leh, aˉ htiꞈ aˉ htaw pfuhˇ a leh keu piˇ a ve le. Chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˆ ve law ve le. Hk'e k'o beuꞈ jaˇ law ca yeuˇ maˇ g'a law k'o taˆ k'aꞈ oˇ keu piˇ a k'o teh piˇ piˇ le g'awˇ tuˬ e duˇ tuˬ e ceh ve e laˇ. Maˇ heˆ le. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve hehnˇ jaˇ ve chi hk'e chaw htaꞈ dawˆ pehˍ mehˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ te ve, chi ve k'oˆ ve hehnˇ jaˇ ve venˇbaˆ. Aˍdanˍ Eˇvaˆ yawˇ ma venˇbaˆ te ve iˉ shiˍ caˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ve maˇ, taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ na leh caˇ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve a, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve k'oˆ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon te laˇ tuˬ ve chaw a lo yawˇ kaꞈ hkanˍ haˍ jaˇ teuꞈ jaˇ k'oˆ ve maˇ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ caˇ ve ponˬ leuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ awˬ tan, chaw yaˇ awˬ pon nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh venˇbaˆ gaˬ la ve Aˍdanˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ ve pa taw leh, ponˬ ve hpehˇ ve chi chaw kaˬ lo gaˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo gaˬ la ve, chaw kaˬ lo la ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˬ awˬ hk'aw loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˬ ma daꞈ ve le. Hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve le. Hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ a shaˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw le, hpawˇ deuꞈ shehˆ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve, Mehˆ g'uˇ a nyi leh daꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ hteꞈ te ve le daꞈ ve, daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve, nyi sha tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. ขอโทษ chaw yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e tiˉ tiˉ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ a shu a nyi uˉ miˇ cawˬ, naˍ paw a shu a nyi naˍ paw hk'e cawˬ, naˍ hk'awˇ a shu a nyi nuˇ hk'e cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e lo htawˇ kaꞈ to a shu a nyi awˬ to kaꞈ miˇ cawˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ a heˆ k'o, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na leh, G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na leh, k'oˆ haˍ ve yaw haˍ ve oˉ k'oˍ heh ve le, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le teˇ te ve haꞈ lu diˬ la k'oˆ la k'o, haꞈ lu a diˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ huˉ a leh, nawˬ oˇ ve teˇ yanˇ nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ k'o, co mehˆ g'uˇ hk'aw huˉ a ve nawˬ to cuˇ ve aꞈ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-oˬ heˆ laˇ. Yawˇ te a ve aꞈ. Nawˬ awˬ to aꞈ nawˬ G'uiˬsha teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ puiˉ leh awˬ pa huˉ leh nyi a leh nawˬ te chehˇ ve aꞈ, nawˬ mawˬ puiˉ law k'o nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ law k'o venˇbaˆ hpehꞈ piˇ a heˆ laˇ nawˬ awˬ to aꞈ. Oˇ ngaˬ awˬ to lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ leh ngaˬ awˬ to aꞈ ngaˬ nyi a nyi k'o lehˬ, hoˬ, venˇbaˆ ca hpehˇ piˇ tuˬ chi hk'a cawˇ cawˇ haˍ yaˇ le. Meuˬ a leh naꞈ uˉ teˇ hkui maˇ te daꞈ shiˍ k'o lehˬ, ngaˬ ngaˬ mehˆ ca hpehˇ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha dawˇ a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai maˇ g'a ve, G'uiˬsha dawˇ a ve hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a ve. Chi taw taw ve chaw aꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi awˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw chi taw taw yeunˇ hkanˍ leh haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ a nyi law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi te chehˇ ve ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai chehˇ-aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ taw taw haꞈ leh hk'aˬ hk'e ca taw yeunˇ hkanˍ laˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ve chaw yawˇ ve awˬ to chi aꞈ chi taˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ ponˬ tuˬ ve chaw yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ te laˇ ve kanˉ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chi taw taw cawˇ caˇ leh te laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve pawehˇ hk'aw loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yawˇ te laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. A shu yawˇ ve a loˍ g'aꞈ te ve awˬ yaꞈ piˇ loˬ, pehˇ-oˆ loˬ, tehꞈ haꞈ loˬ, hpehˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha geh cawˇ caˆ loˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caoˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e taw taw te laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ caoˬ htaꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, pawehˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh pawehˇ caoˬ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ka naˉ ehˉ 26 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ caoˬ hk'a caˇ leh hkaoˍmonˇ hk'a caˇ leh ve suhˍ piˉ g'uiˬ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve le. K'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ pawehˇ caoˬ te chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ca k'oˆ a leh, ca yaw baˬ law k'o a yiˇ maˇ te law k'o hk'e ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a yiˇ te leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ dawˇ nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu teh ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ le yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma te laˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma ga laˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma shiˍ k'ai laˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'a leh hk'aˬ ma ma ha lehˬ kuiˬ, hk'aˬ ma ma chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti a shiˍ k'ai laˇ ve le k'o, chi htaꞈ pa taw leh, pawehˇ caoˬ caˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ mehˆ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a daꞈ jaˇ ve, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha gu a ve awˬ bon laꞈ shawˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, pawehˇ caoˬ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ k'o, yaꞈ sheh bon maˇ taˍ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ciˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh, 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ law k'o, 50 hk'awꞈ heuˆ daꞈ gaˬ-oˬ ve a, biˇ ve a, dawˇ nawˇ ve a, taˍ g'uiˬ leh pawehˇ te piˇ cawˇ leh k'oˆ ve k'o, pawehˇ te piˇ ve k'oˆ laˇ k'o, 50 hk'awꞈ biˇ ve a, heuˆ daꞈ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve a, pawehˇ te piˇ ve k'oˆ laˇ law k'o, pawehˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a leh hawˬ leh te ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ. Pawehˇ k'oˆ law k'o ha lehˬ ve le, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ hk'aˆ tawˆ la ve nyi ma sha laˇ k'o e laˇ. Pawehˇ k'oˆ ve chaw pyawˬ ve k'oˆ ve, pawehˇ k'oˆ ve chaw te laˇ k'o ha lehˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve a pa taw leh pawehˇ te ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ huiˉ maˬ te laˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ maˬ ga laˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ nawˇ leh pawehˇ cawˬ caˇ ve hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ mvuh ve ha lehˬ ve pawehˇ. Maˇ yuˬ sheˍ maˇ keunˍ sheˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yuˬ cawˇ ve k'oˆ ve ha lehˬ cawˇ ve le. Oˬ, ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a ha lehˬ tuˬ ve chaw law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve pawehˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ maˇ keunˍ law, maˇ caˇ hpehꞈ law k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˇ keunˍ law, maˇ caˇ hpehꞈ law k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a law chehˇ ve a pa taw leh, ha lehˬ ha k'a oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh pawehˇ te ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to keunˍ maˇ keunˍ ve htaꞈ maˇ chaˍ nyi nyi te leh caˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve chi awˬ hk'e leh oˇ kaˬ lo gaˬ la ve k'o, chi a pa taw leh yoˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ sheˍ leh ngaˬ awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ sheˍ leh maˇ caˇ k'oˆ chehˇ ve chi a k'oˆ ve le k'o ma, dawˇ haˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˇ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ha lehˬ ha k'a ve pawehˇ hpehꞈ piˇ le. Chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ piˇ leh, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ nyi ve pawehˇ hpehꞈ piˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ nyi ve pawehˇ hpehꞈ piˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi ma maw ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chi taw taw shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chi taw taw caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˇ loꞈ la ve meh. Ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le, keunˍ-aw laˇ, hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, te chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ awˬ to chaˍ nyi nyi, oˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, chi ve kaꞈ venˇbaˆ law mehˍ, oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ law mehˍ, oˇ chi hpaˇ ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ sheˍ law, oˇ ve hpaˇ kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ taˍ sheˍ law, oˇ ve nyi ma luˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ te sheˍ law tehꞈ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ hpehꞈ piˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ yaꞈ ve law k'o, venˇbaˆ hpehˇ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ k'o, chi hk'e te peuˬ leh ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui lehˬ chaꞈ chiˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e te nyi maw la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o. Yaꞈ sheh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh awˬ Hpaˍriˍsehˇ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh haꞈ yuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to te maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te puiˉ ve, ngaˬ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ g'a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi a pa taw leh, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve chi shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaˍ nyi cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ biˇ a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, pawehˇ cawˬ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ ve leh haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.